It wie hjir by my yn Harns fan 'e moarn, mar ek oan it begjin fan de middei noch altyd meast bewolkt waar. Wol noflik waar, hear. Net folle wyn en dêrtroch fielt it dan ek noflik oan. Mar de sinne moat derby komme foar de waarmte en de simmerwaarmte komt de kommende dagen. Want we stean foar in wike mei folop simmerwaar. Jûn en fannacht frij helder waar, noch wolris even in bytsje bewolking, mar in frij skjinne loft. En de temperatueren fannacht Sa'n 11 oant 14 graden de heechste temperatueren op de eilânnen. En dan de wyn. Dy hellet oan út it oasten oant súdoasten wei, wurdt matich oant frij krêftich en dat betsjut alfêst in warskôging foar de wettersporter. Moarn oerdei, sinne en nochris in kear sinne. Simmerwaar, simmerwille en simmerwaarmte. In fakânsjedei op en top. Want de temperatueren 23 oant 25 graden, moai foar it strân ek. En de wyn, dy mei der wêze, matich oant krêftich, sis mar Frij krêftich oant krêftich, krêft 5 oant 6 en dat betsjut in warskôging foar de wettersporter, ôflandige wyn út it oasten oant súdoasten wei. Yn de jûntiid is it noch waarm en dan op nei it foarútsjoch. Moandei, tiisdei en woansdei. Ja, op moandei, ik tink drûch waar. Yn de jûn, yn de nacht kâns op in rein of tongerbui, temperatuer sa'n 23 graden. Sa'n 24 of 23 graden op tiisdei en noch altiten kâns op in rein of tongerbui. Mar de sinne is der ek by en woansdei wer sa'n 24, miskien wol 25 graden. En dan oerdei noch altiten drûch simmerwaar. Simmer yn Fryslân en we moatte moandei mar wer even yn it waar sjen.